Hi guys, madyong buntag, maglawig ko og kanding guys kay kana. Sa bago pa di kong mata guys, nja ka nang kuan ba. Maglawig man jud kog kanding. Ay, maglakaw na sila. So tak sila guys. So lakaw naman basak guys. Ngani ka dami ang view. Ah, gahi din ning kanding ko anon guyoron. Tora sila guys nagbaktas-baktas in town ang kanding. Dulong na may silang lawiganan guys. Ano sila? Mano ako kapungtan skanding mga guys kay gahi baguyoron. Finally guys nakatabok na mis kanal guys. Ari nako sila ilawig guys kay nahumanan ako lawig ang mga kanding guys. Tuwa sila guys. Diyan pa isa. Nya tuwa pug uban didto guys. Top nya to pa isa. Mao to didto. So muuli na ko guys kay kuan magluto pa ko. So dinhi sa tataman guys. Bye bye. Amping.